teman-teman, welcome to my YouTube channel. So, video kali ini aku ingin membuat konektor masker dari kain perca. Nah, sebelum menonton videonya, jangan lupa dukung channel aku dengan cara subscribe dan aktifkan tombol lonceng biar kamu tidak ketinggalan video terbaru aku. Terima kasih. Nah, berikut bahan-bahan yang dibutuhkan. Di sini aku menggunakan kain katun ukuran 60 x 7 cm, karet elastis 15 cm, tali kancing 10 cm 2 buah, dan kancing hias 2 buah. Pertama-tama kita lipat ujung kain kurang lebih 1 cm, kemudian kain yang warnanya bagus kita pertemukan, lalu dilipat seperti ini. Lalu kita lipat juga di sisi satunya lagi seperti tadi. Setelah itu kita jahit kira-kira 1 tapak seperti yang ada di video. Setelah kita jahit, selanjutnya kita balik kain. Kain yang warnanya bagus kita tarik keluar. Selanjutnya, kita rapihkan posisi kain. Kemudian kita jahit sisi kanan dan kirinya. Nantinya di bagian tengah, kita masukkan karet elastisnya. Setelah selesai kita jahit sisi kanan dan kirinya, kemudian kita masukkan karet elastis. Di sini aku menggunakan bantuan peniti. Setelah sisi karet elastis satunya lagi sudah sejajar sama kain,
Nantinya kita akan jahit tindas. Sebelumnya kita akan memasukkan terlebih dahulu tali kancing di tengah kain dan posisinya seperti ini. Kemudian kita jahit tindas bersamaan dengan karet elastis yang sudah kita masukkan tadi. Setelah itu di sini aku jahit sekali lagi dengan jarak kira-kira setengah senti dari jahitan sebelumnya. Lalu kita lanjutkan masukkan karet elastisnya sampai ke sisi satunya lagi. Setelah itu kita masukkan tali kancing, kemudian kita jahit tindas seperti di sisi satunya lagi. Nah, yang terakhir kita pasang kancing hiasnya. Di sini kita menjahitnya secara manual saja. Tada, sudah jadi.
Dan ini dia hasilnya. Bagus bukan? Terima kasih telah menonton videoku hingga akhir. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share ya ke teman-teman kamu. Terima kasih.